يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وإن كل ضلالة في النار. يقول تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقربوا الزنا، зина. Вай хьалха хьоахадаьд хӀанз а ях. Дувца Ӏехаза долаш а, цхьацца аланза доацаш дешаш нийслургда. Вайна бусалба наха а, мехкахоша а, дӀахозачар а бехказло е еза. ولا تقربوا الزنا. Зина хӀама де яхачул чӀоагӀагӀа да, йоах Ӏаламнаха, гарга ма гӀо яхар. ХӀана аьлча, массадола хӀама Дала доазон техад, доазон хьо гарга вахача, дӀадехьавала тарлу. БӀеха никъ ба из, ийрча никъ ба из, цох хьадоалаш доккха зуламаш да, фу бахьан долаш, кегийча наха а, кхалнаха а, цхьавола геттара декъаза баьнначарех вале, ха яьнна воккха саг вале а, والشيخ الزاني, ха яьнна йоллашехь, из харцвалар, вай цхьацца хьоахадар, из ший дегӀа безама, са дегӀа товр де а, цхьацца бахьанаш хьоахадаьд вай. Вай дувцанзар дукхагӀа да, Дала мукъалахь, низ ма кхоачча, шун ха а ца йоаеш, вай хьоахаде хьожаргда. Тахан вай дувцаргдар из цу бӀехача, цу ийрчача балхах хьахулаш дола зе. Цу хьахулаш дола зенаш укх жайна чу, укх хьоахадаьраш хьоахадаьд вай, ераш доацаш а кхы дӀахо а хила тарлу. Из зе хьалхардар, из зина дар, цо хьахулаш дола хӀама, йоах Ӏаламнаха. Вайна хайча, корта кӀай баллал, из бахьан долаш, сов уйла яь, сов из доакъазло, корта кӀай баллал, дегӀа тӀара цӀока тохадаллал, иззал болх ба из, йоах. Эггара хьалхара болх: تدنيس العرض والشرف ونزع شعائر الطهر والعفاف والفضيلة. Сага сий доадеш хӀама да из. Вай хьоахадар: لا بارك الله في المال من بعد العرض, аьнна. Вай хьоахаяь байт яр. Дала беркат ма долда рузкъангахьа, нагахьа санна сий доадаь, сий доадаьчул тӀехьагӀа из рузкъа, цох Дала беркат ма долда, хӀана аьлча сий хьадайча, рузкъано дӀа хӀама дац. Гаргарча наха дӀа хӀама дац, тайпана дӀа хӀама дац, сий дайна саг сий долаш волча АллахӀа везац. Дала бусалба наха а из бӀеха болх лелабер вола саг дегашта гоама ва. ХӀана аьлча сий долаш вари, сий дайна саги, эсала саги, къонахчал дари цхьатарра хила йиш яц хьакъ дича. Эггара хьалхардар да цо хьахулаш зе, сий, цӀена хилари, лерхӀами, зина дер волча сага из хӀама ца хилар, из цо дӀадаккхар. ШоллагӀбалар да: يكسو صاحبه ثوب المقت بين الناس. Сий долаш Дала зина деш бола нах вай дӀауйла йича, вайна ха а хов из тахан дунен чу латташ хьал, из эхь ца хеташ, из лелабеш бола болх Дала шийх кхераш болча ший лаьшта гоама бу уж нах. Цар дегашта гоама бу из ийрча болх лелабеш бола нах, уж бусалба наха, иман долча наха, иман долча наха гоама ба. КхоалагӀдар да: цу сага дог хӀалакду, цун дог цунгаш хул, цхьан метте соцаргдац цун дог. ДиълагӀа дар да чӀоагӀа-чӀоагӀа дар, тӀехь-тӀехьа чӀоагӀа-чӀоагӀа дар хьоахадаьд укхо: يفسد نظام البيت ويهز كيان الأسرة. ЦӀа, сага цӀа дохадеш да зина деш болча сага болх. ХӀана аьлча, дезал, цӀена дезал хургбоацаш, цӀа, цӀена цӀа доацаш, гаргало Ӏое бокъо йоацаш, даьна воӀ ва ала йиш йоацаш, даьна йоӀ я ала йиш йоацаш йола саг йоӀ йолаш, воӀ ва ала йиш йоацар воӀ волаш, иззал болаш бола цӀа дохадеш да зина деш волча саго лелабеш бола болх. ويعرض الأولاد لسوء التربية مما يتسبب عنه التشرد والانحراف والجريمة. Из эхь ца хеташ, из болх лелабеш наьха дезал, царна е езаш йола воспитани, цун хьаькъал денал дӀа а кхоачаргдац, хӀана аьлча Дала лац цу сага товфикъ. Декъаза баьннача наьха никъ хьаийца, из водаш хиларах, ший цӀагӀара дезала, ший фусам-нанна, ший даьна-нанна накъаволлаш саг хургволаш, цу лар тӀара дӀа а ваьккхе, бӀехача наха оагӀув цо хьалаьцача оагӀув царна из саг далут. ТӀаккха цун дезала хьалкхувш бола: إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة أهل البيت الرقص, оал байтагахь. Нагахь санна фусам-да фу тетташ хуле, дезал халхабувргба хьона, йоах. Фусам-да фу тетташ хуле, дезал Къуръан дешаш багӀаргбац. Фу тетташ хьалкхебаь дезал фу те цар Ӏомаергьяр. Бага йоаллаш, гӀала йоаллаш дезала Ӏа дӀахьокхе, гӀала я цар Ӏомаергьяр. Хьайна дага дех-дехача метте са а къердаш хьо леле, وينشأ الفتيان على ما عوده أبوه, йоах. ЗӀамсаг хьалкхув, йоах, ший дас ший дезалхочунга дӀахьокхаш дола гӀулакхага хьежжа. ТӀаккха харцо хул, дийшача наха тӀаехкар харцахьа хул, харцо хул, оаш хӀалакбаьб тха дезал яхар. ХӀалакбаьбац. Дийшача наха Элчан суннат дукха деза, Элча дукха веза, Дала яхар дукха деза, цӀена хила шоашта, хоза гӀулакх хила, къонахчал хила, камаьршал хила, шоай даьшта, наьношта дика хила яхар мара кхы де дац, кхы де бокъо яц. Дезалхо хьона бӀарахьежаш хьалкхув. Ӏай хӀалакваь дезалхо нах бехке ма бе, хӀана аьлча йоккха бухӀтан я из, доккха доацар да из, массаволча метта шаьра венна. Хьанехк даьчо хӀалакбаьб, хьанехк даьчо вир даьд яхар, из вай шаьра баь мотт, вай цу метто вай кӀалхардоахаргдац, цу вай дезало хьадеш дола хӀама вайна дайначул тӀехьагӀа, вайна цар леладер, дий хьона, вайна тӀехьа дӀа хьакхохаргья, хӀана аьлча Ӏа хьаяь Ӏамали, Ӏа йита лари, хьа ларах лар я из дезалхо. Из дика волаш, из Даьлах кхераш волаш, цо хьона тӀера дуӀа дой, хьона тӀера сагӀа даларах, хьона маьл хуларах тара хьежжа, из харц мел волча хана, цо дерра, из кхетаве везаш беса кхета ца везаш, из кхеве везаш беса Ӏа кхе ца вой, из хьона дӀатӀахургда, тӀаккха дийша нахи, Дала яхар деш бола нах цу довна бехке баьб аьнна, из хабар дийцад аьнна, хьо кӀалхарвалац. Иштта да из зина болх. وفي الزنا ضياع الأنساب واختلاطها وتمليك الأموال لغير أصحابها عند التوارث. Зина деш наьха тайпашта кегалу, вай ма аллара, дезалхо воацаш вола саг, ше воацаш вола дезалхо цӀен юкъе хьачувоалаву, ше йоацаш йола йоӀ. Дала Къуръан чу пайхамара бокъо еннац, ше воацаш волча дезалхочох: ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله, йоах Дала Къуръан чу. Зайд ибн Хьариса шоай даь цӀерагӀа хилийта уж, йоах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из хьалкхеваь, даьцеи наьнацеи ший дай болча цӀа ца водаш, цу ший пайхамара харжа-харжа Ӏийна воллаш а хӀаьта а, хӀана аьлча, АллахӀа хьикмат чӀоагӀа да: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين, йоах Дала. Мухьаммад пайхамар маӀача бера, из бер диса-диса хьалкхувргдоацаш, АллахӀа хьикмат да. ولكن رسول الله وخاتم النبيين, бакъда, цун Дала деннар дукха чӀоагӀа да. ولكن رسول الله وخاتم النبيين, эггара сийдолаш вола элча ва, эггара тӀехьара пайхамараш чакхдоалаш да. ТӀаккха хьай воацаш вола дезалхо ахча денна Ӏа ийцав аьнна, цох дезалхо хургвац. Из харцахьа хургда, хӀана аьлча цунна ца доагӀаш дола ирс Ӏа цунга кхачар хургда. Из цхьа никъ ба, вежарий, дезалхо эцар. ШоллагӀа бола никъ ба зина даьд кхалсаго маьре йоллашехь. Мишта хул из? Тахан сов хьакхашта даьнна, сов наха маьрша хеташ дола хӀама мел кӀоарга, мел бӀеха да хьал. Дезалхочох из кхалсаг кхийна яле, цунца саго зина даь дале, из дезалхо цӀена вац. Бокъо из, хӀана аьлча, из шоллагӀвар цох кхетарах, из дезалхо цӀена вац. Нагахьа санна укх ший цӀендаьна ваь воацаш, цӀендаь воацаш, вокхун вале, хӀаьта вета из. Иштта бола болх тахан хьакхашта баьннаб бусалба наха юкъе. ТӀаккха из дезалхо хьай ва яхаш, из цӀена юкъе хьалкхевеш, иштта хьаваьча дезалхочох малагӀа дика да цо хьоахавар? وجزاء سيئة سيئة مثلها. Вочун бекхам вонца ба. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان, йоах Дала. Дикачун диканца бекхам ба, йоах. Суратур-Рахьман. وجزاء سيئة سيئة مثلها. Бакъда вочун бекхам во ба. ТӀаккха из дезалхо, цу дезалхочох хул из бала. Ӏа Дала йоах, Элчано йоах аьлча, хьехар хилац цунна. Цу да ва яхачо дӀааьлча а, хилац цунна хьехар. ХӀана аьлча, استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. ШайтӀо хьалаьцай цун фоарт. Иштта лийна волаш вола, хьа даьна Ӏоваь волаш вола хьо, йоах цунга шайтӀо. Иблис шайтӀо йоах, адамий шайтӀаш йоах. Фу даь ца хьай Даьла дика хила воалл хьо, йоах. Малав лар дӀайоллар? Да-нана да. Ӏа дӀайоллаш лар дика хьежжа, хьалъергья Ӏа гӀишло дӀахо. Хьайна Ӏа юташ йола лар из юхьан. Ӏа йита лар. Ӏа йита дезалхо лар яле а. سنكتب ما قدموا وآثارهم. Цар хьадаьри, цар йита лари оаха дӀаязъергья яхар, харцахьа хьехам беш вола саг вий, Дала йоах яхаш, шийна дезача оагӀорахьа кӀалтӀадоахаш, ше лелаеш дола бидӀат дале а, кхы дӀахо дар дале а, е ашарашка ладувгӀа, моллагӀа долаш дола хӀама иштта да ер яхаш, къамаьл деш, Ӏа камера хьалхашка дӀадеш дола къамаьл, хьо венначул тӀехьагӀа хьона дӀатӀахьоргья хьона цох хулаш йола наказани. كل حزب بما لديهم فرحون, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха фу хул цох? Къамаьл, хьадеш дола къамаьл, нах цецбаха гӀерташ, нах Ӏехалургбар хьох яхаш. ХӀана аьлча, из Элчан, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна цу Хиракъл Руми, цу Абу Суфьянага хетта долаш долча хӀамашта, малагӀа да цо хеттараш, дукха хаттараш ма дий цо даьраш. Цу Абу Суфьяна дӀатийна жоп. Цу Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀехьа ваьнна волаш вола саг, из иман дилла волаш вола саг, тӀехьара юха валий из юха? ВаллахӀи, валац-кх. ЦӀийца мара юхавала тигац цо, аьннад. Ӏа вийча юхаваргвац со, аьннад, Элчанна бусалба дин хьаийца, бусалба хинна саг вий, кхы дитац цо из, аьннад. كذلك الإيمان, аьннад вокхо. إذا خالطته بشاشة القلوب. Иштта да из иман, аьннад, из да из суннат, из да из къонахчал. Хьаийцарий саго? ДӀадаьккхац из, ну, дӀатӀакхаьча хилац цхьавар ше дӀатӀакхаьча мотте. ТӀаккха иштта да из иман, аьннад, дегашца из дӀаийча. Хулий уж? ФирӀавни Муса пайхамари вувш метте къиста. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ФирӀавн тоабаш йир цо царех. وجعلها شيعا. Цхьабараш низ бохабир цо. Вокхаш гураш шийна чулоаттабир цо. МаӀа бараш бохабир цо. Кхалнах шийна сакъерда, ший гӀулакх де дийна битар цо. إنه كان من المفسدين. Боккъала а лаьттан тӀа бохам боахар ва из. ТӀаккха фу йоах Дала? ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Тхона лайра, йоах Дала. АллахӀа ловш дар дохадер малув? Цаӏ вац. Ӏа дӀадеш дола къамаьл бух болаш, Къуръанцеи Элчан суннатаца дале, моллагӀа вале а, нах кхетадергда, хьаэцаргда, чӀоагӀденна Ӏодужаргда. Цига денз дӀахо дагадеха-деха къамаьлаш даьд аьнна, нах цу къамаьлаца Ӏехалургбац. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Тхона лайра, йоах Дала, уж низ бехараш, уж кӀалбисараш, уж цу ФирӀавна кӀалбитараш, царна гӀо де лайра тхона. Ну, гӀо деш хилча Даьла ший закон да, ший этапаш я хӀаман, массадолча хӀаман. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Муса пайхамар даггара маӀа мел дола бер дужа, цу юкъе Дала дийна вита, лораваь, цу Муса пайхамарга хьай кӀаьнка хӀама хьокх. Из хьалкхеве, хье нагахь кхерий хила Ӏочутасса, вай цун къиссат дийцад, вай дагадохийташ да, хӀана аьлча Къуръано: «كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا». Иштта доссадаьд оаха, йоах Дала, дакъаш даь дӀадийкъа-дийкъа. Цхьан дакъа хьан дессадац ер. Иштта доссадаьд оаха, йоах Дала. Хьа дог дӀачӀоагӀдергдолаш, тартил даь. Ӏа укхунна: «ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب». Укх аяташ уйла ергйолаш йоах кхычахьа. «وليتذكر أولو الألباب». Хьаькъале болча наха, жугтий бувцача метте, жугтий ба яхилга дац из гӀалгӀай къаман нах, ва нах, фу йоах оаш, жугтий план яр шоана. Кераста наьха план яр шоана. Мунафикъ наьха нигаташ ераш да шоана. Кегабанаш тоабай нигаташ ераш да шоана. Боккъала акхарех тара ма хила. Дала яхар де, Элчано яхар де. «تركت فيكم ما إن تمسكتم به». Массане хул из хьадис хьа. Бакъда, Ӏа еш йола Ӏамал, «وصدقته الجوارح», йоах, иман малагӀа да? Ӏа багах дӀаалари, хьа дего мукӀарло дари, хьа маьженаш дӀачӀоагӀдари из. Къамаьл даьд аьнна, кӀалхарвалац саг. Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатах вола саг, цун дегӀа тӀа белгало яла еза. Цо хьагучадаккха деза ший Ӏамалгахь. Нагахь оаш ма яххара, шоана из Даьла, Даьла Элча дукха везе, аз яххар хьаде, йоах Элчано. ТӀаккха аз ши никъ битаб шоана, йоах, «تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن», لن, لن яхар къематди хьатӀадаллалца йолаш йола зама, тӀехьа тӀайоагӀаш йола: «لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي». Къематди хьатӀадаллалца кегалургдац шо укх Къуръана тӀа, сунната тӀа. ДӀахо тоабаш дукха хургья шоана, кега дукха лургба шоана. Шоана ха яхьен шо дукха разногласеш, ихтилафаш бӀаргагургья шоана. ХӀаьта а укх тӀера дӀа ма довлаш, укх тӀехьа латташ, Элчан суннат тӀехьа латташ, Дала яхар деш, цхьа тоаба йоацаш хургьяц шоана цӀаккха аьнна, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Даьла дин хьакхайкадаь дӀакхалхав. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха, хьаькъал долча Ӏаламнаха иштта кхетаду из Къуръан, иштта кхетаду цар из Элчан суннат. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа укх дина юкъе арадаьккха хӀама дика да яха саг. Цу Даьла Элчано укх бусалба дина чухь кӀоадало яь яха саг ва из, йоах, хӀана аьлча, цхьа шоана пайда беш дола хӀама дӀа ца дувцаш дита дац аз, цхьа шоана зе деш дола хӀама шоана белгал ца доаккхаш, шо юха ца тохаш дита дац аз, аьнначул тӀехьагӀа мара Даьла Элча дӀакхалхавац. Вай хьалха хьоахадаьд, хӀанз а хьоахаду. Вай хьоахадеш дола хӀама дег чура бусалба нах. Цхьа саг бусалба вале а, нийсса никъ хьаийца: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله», йоах Дала Къуръан чу. «وأن هذا سبيلي». Нийсса никъ ба ер, йоах, укх тӀа хьатӀавала, йоах. Укх тӀера дӀа ма вала, йоах. «ولا تتبعوا السبل، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله». Хьо нагахь наькъашта духьа волавале, укх тӀера дӀаваргва хьо. Вай дӀахо дергда укх гӀулакха къамаьл. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, из дезалхо воацаш вола дезалхо дӀаэр, из харцахьа долга, из мел кхераме да, мел ийрча да, вайна белгалдоаккхаш йоах. «لقد هممت أن ألعنه لعنا يدخل معه قبره. كيف يورثه وهو لا يحل له؟ كيف يستخدم وهو لا يحل له؟» Цхьан саго лай саг, из лай саг эца а йохка бокъо йолаш саг я, цу лай сагаца из дезал цхьалха йоацаш йола, из кхалсагаца нагахь из юхе ваха валаре, йоах Элчано, цун наӀалт кхайкадергда ма дар аз, йоах, каша цунца дӀачухьордер дола наӀалт. Даим цӀена цунца хургдола наӀалт, Даьла къахетамца из гаьна воаккхаш кхайкадергда ма дар аз. Мишта цунгара, дий хьона, ирс эцийта воалл ший воацаш вола? Мишта цох пайда бе воалл ший воацаш вола дезалхочох? Ибн Къаййима йоах: «يعني إن استلحقه وشركه في ميراثه لا يحل له لأنه ليس بولده». Из цо шийх дӀахотте, шийгара ирс эцте, из ший дезалхо воацашехь. «وإن أخذه مملوكا يستخدمه لم يحل له لأنه قد شرك فيه لكون الماء يزيد في الولد». ХӀана аьлча, хӀана йоах цо? Тхьовра вай хьоахадаьр къамаьл. Из ший воацаш вола дезалхо, из дегӀаца цхьалха йоацаш хьо цунна гарга ваха вале, хьо цунна гарга вахар цу дезалхочунга хӀама совдоаккхаш да, тӀаккха а ший воацаш вола саг е шийна чуоттаве, е ший дезалхо ве а, е шийна цох лай ве а воаллар из, из бахьан долаш. Укх хьадисо белгалдаьккхар, йоах цо: «دلالة ظاهرة على تحريم نكاح الحامل». ДегӀаца цхьалха йоацаш йола кхалсаг йоалае ца хилар а белгалдоаккх цо. Нагахь, йоах Ӏаламнаха: «فإذا كان نكاح الحامل محرما سواء كانت حرة فتزوجها أو من السبايا فوطئها، فما بالك إذا زاد الطين بلة». Нагахь санна хьона йоалае хьанал йолаш, эца а йохка хьанал йолаш йола лай, эзза йолаш йола хьанал йолаш йола кхалсаг, дегӀаца цхьалха йоацаш йола кхалсага хьо юхе вахача, хьона наӀалт кхайкадергдар аз, Элчано яхаш хилча, мишта хет хьона, йоах, цу кхалсага юхе ваха зина деш сага хьал? Мишта хургда цун хьал, йоах? Болаш бий уж нах? Аз ийша хӀара Даьла къинар ба. ДӀахо йоах. أيما امرأة أدخلت على قوم من ليس منهم فليست من الله في شيء ولن يدخلها الجنة، ولن يدخلها الله جنته. МоллагӀа йолча кхалсаго, цу цӀагӀара воацаш вола саг, цу цӀа, цар цӀен воацаш вола дезалхо, хьона ваьв аз аьнна, харцахьа ваь вола дезалхо, из цу цӀагӀа дӀачуваьккха, сий долча АллахӀагара даха дика долаш яц, йоах. الزنا علاقة مؤقتة ولا مسؤولية بعدها، لذا فهي عملية حيوانية بحتة ينأى عنها الإنسان الشريف. Зина латта йолаш йолча хана чухь саго шийна салоӀам деш хӀама да хьона из. Саг будущее йолаш хӀама дац хьона, тӀехьале йолаш хӀама дац хьона из. ХӀана аьлча, из бахьан долаш хьайбай хьисапе лаьрхӀав зина деш вола саг. Хьайба а миччахьа дӀаэтте, ший дегӀа товр ду, хьайбай хьисапе ва из, тӀехьале йоацаш дола, тӀехьале йоацаш дола, из болх лелабеш вола саг. ДӀахо йоах: والزنا أحد أسباب جريمة القتل، فقد لا يجد الغيور على عرضه وسيلة يخسر بها العار الذي لحقه. Из нах боабеш йола бахьан да хьона зина дар. ХӀана аьлча, из ший сий дайна саг, цу кхалсага тӀагӀолла из сий доадаь саг, е маӀа саг вий, е кхалсаг йий, иштта мара из ший сий меттаоттац аьнна хеташ, нагахьа санна зина даь кхалсаг, зина даь маӀа саг, царна шариӀата бокъо латташ хилча, шарӀан бокъонца царна йоагӀаш яр, уж боабалца кхерий детт аьнна, иззал бирса, из маьре яханза яле, из саг йоалаяьнна саг вале, царна йоагӀаш йола суд 100 гӀаш тоха, шера мехка ваккха аьнна, 100 гӀаш ца яхаш Дала кӀалхарйоалийташ йолча кхалсага хьай сий меттаоттаде Ӏа еча, зина даьчох цо ший жоп лургда, из ерагӀа саг вийна сага луш дола жоп лургда Ӏа. Из сий Ӏа цӀенде, кхы никъ боацаш, из нах боабеш, из нийса цӀий Ӏоухийташ, иштта хала цӀенде деза из сий, йоах. Цудухьа боккъала бусалба вежарий, лораде из. Хьай дар лораде, наьха дар лораде. Наьха дар Ӏа лорадой, хьа дар Дала лорадергда хьона. يحطم المجتمعات ويفكك روابطها ويكثر فيها اللقطاء والضائعون، حيث يولد الولد وهو لا يدري أباه ولا أمه. ДӀаоалаш там беце, бӀежал бе оал царех цӀена боацаш бола дезал. Уж дукха хургба хьона, хьасобаргба хьона, йоах. Тайпаш вӀашагӀ удда хьона, ший-ший долаш дола тайпа дусаргдац хьона. Харцахьа бакъахьа волаш вола дезал цӀагӀа хьачукхувргва хьона. Цох тӀехье хьаергья хьона шоашта. ТӀаккха ший дезалхочоа ховргдац хьона, ший да малув ховргдац, ший нана малий ховргдац, е даьний наьний ховргдац, из дезалхо ше вий, зина деш метте. الزنا يجلب الهم والحزن والخوف. Зина деш саго цу наха гӀайгӀа хургья цар, сагото хургья цар, даим цӀена кхерам латтаргба царна. ХӀана аьлча шоаш дӀагуш болар кхераш, шоай сий довр кхераш, сий доврдолга цӀена саца бакъда, хӀана аьлча Дала къайлаха Ӏолелаш йола бехьама наха юкъе хьагуш доаккх. ТӀаккха: فإن المرأة إذا زنت أدخلت العار على أهلها وزوجها وأقاربها ونكست رؤوسهم. Зина деш кхалсаго, из сий, цу ший цӀен сий доаду цо, ший цӀен-даь сий доаду цо, ший гаргарча наьха сий доаду цо, цар корташ Ӏочудохийтар из кхалсаг, къонахий болаш, эздий болаш, лелаш йолаш болча наьха корташ Ӏочудохийт цо. فإن حملت من الزنا وقتلت ولدها جمعت بين جريمة الزنا والقتل. Нагахьа санна цу наькъа тӀа дезалхочох из кхийна яле, из дезалхо цо вуавий, хӀанз боабеш санна операци еш, из дезалхо цо вуавий, шин наькъа тӀа, дий хьона, барт шиъ хӀама вӀашагӀтехад цо: зина дари, дезалхо саг вери. Из ши бахьан хургда цунна животех. ظهور الزنا من أمارات خراب العالم. Дуне дохар, зама хьаоттар бахьанех бахьан да зина наха юкъе даьржар. ХӀана аьлча, зина даьржа-даьржа, маьрша даьнна дӀадолалургдац, йоах. Царна ца довзаш дола лазараш, царна даьш ца хайна дола лазараш царна юкъе хьачудоахаш. Дуккха а Ӏазапаш Дала дергдолаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم، في الصحيحين, Бухари, Муслима дийцад, хутбат дешача хана ше. МалагӀа хутбат да цо дийшар? Малх лацар, бутт лацар. ХӀана аьлча, Дала белгалонаш я уж, йоах, адам кхерадеш, ший лай харц баьлча Дала, из малх хьона бӀаргагуш бола малх хьа а лаце, адам кхерам луш, уж харц даьлча. Иштта цу хана дийша долча хутбата йоах Элчано: يا أمة محمد, хӀай Мухьаммад пайхамара уммат, والله, аз Даьлах дув буъ шоана, إنه لا أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. Аз Даьлаца тешал ма ду шоана, йоах Элчано. Сийдолаш вола АллахӀал чӀоагӀа яхь йолаш цаӀ ма вац. МалагӀа яхь я из? Цу АллахӀа ма дезар цу ший лаьво зина дар а, е цу кхалсаго лай йолаш зина дар, е маӀачо, е кхалчо зина дар. يا أمة محمد, цӀаькха дув бу Элчано: والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Вай болх белха безаш я. Дийшача саго, моллагӀа вале, дийшача саго деш къамаьл тӀехьа, цо беш хьехам тӀехьа совца йиш йоацаш лагӀа дӀадаьннад вай гӀулакх. Вай гӀулакх де дангар массаза Дала зинаи, молхаш мел гӀулакхи даггара къахьегаш яхьа, соцалуш дац вайна, юхадоалаш дац вайна. Бусалба наха, моллагӀа тоабах вале, бусалба наха, валлахӀи, хьаькъал дола ва саг, валлахӀи, бусалба бийсе а харцахьа лоархӀаш хӀама да из, хьайбай болх ба из зина. Уж молхаш йохкар, уж яар, укх мехка бусалба нах багӀача метте хьачуена, уж молхаш юа, ахана мегаргйолаш я из яхаш вола саг, нахах бусалба ца хета саг ва, из шийца бусалба валаре, из Даьлах кхераш ва, Дала яхар саг валаре, из цо дергдацар. ХӀана аьлча, укх тоабах моллагӀа ахана деш мегаргда яхе, нагахьа санна из уйла йолаш я, из вале, ну, бакъда са волча сага де, е бусалба дина бала бац, е тоабан бала бац, е сага бала бац. Иштта цу ший дегӀа товр дича, цун киса ахча хилча а, цунна еррига яхь чакхъяьлар цу тӀехьа. Зина, Элчано иззал дув буаш йоах. Аз Даьлах дув буаш шоана йоах, сона ховш шоана ховре ма дукха делхадар шо, ма кӀезига делхадар шо. اللهم, тӀаккха йоах цо: اللهم هل بلغت, из вай дувцар. ДӀакхайкадарий аз, йоах Элчано. اللهم هل بلغت, дӀакхайкадарий аз? Кхайкадар. Из дӀакхайкадар да из вайна тӀехьа дар. Из дӀаэцар, ца эцар сага кара дац. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء, йоах Дала. Мичахьа йоах из? Пайхамара даь-вешийгахьа дессад из аят. Даь-вешийгахьа дессадале, массахана мега мегаш да из. Хьона дукха веза аьнна саг нийсалца Ӏа, йоах. Аз сайна ловр нийсву, йоах. Бакъда хӀидаятал товфикъ да из цига дувцаш дар. Товфикъ аз лу, йоах Дала. Хӏидаятал иршад, саг нийсвалари, нийсдар дӏахьекхари, وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم, йоах тӏаккха кхычахьа. Хьо боккъала а нах нийсача наькъа тӏа нийсбеш ва хьо, йоах пайхамарга. Фу яхар да из? Нийсдар да алаш, белгалдоаккхаш, бакъдолаш дола хӏама харцахьа белгалдоаккхаш ва хьо, йоах Дала пайхамарга. Вай дар Дала кара да, вай дӏахо дар Аллахӏа кара да. Аллахӏо шийна ловр нийсву. Дӏахо йоах Ибн аль-Къаййима, Дала къахетам болба цох, цу хьадисагахь: къаьстта цу малхбалацара ламаз, из Элчано цига дийшача хутбата из хьоадар, йоах. Цох уйла йича, йоах, вай: وظهور الزنا من أمارات خراب العالم. Е Ӏалам, хӏана аьлча, латташ йола природа хувцаялар да из. Малх дӏалацар. Хьахьежаш бола малх дӏалаьцача баьдлу. Из природа хувцар да яхаш хилча, йоах, къематден белгалонех из хилча, йоах, вай уйла еш, вай делха дезаш, вай цу гӏулакха орцагӏдала дезаш болх бар из, йоах. وذهاب ضوئها بالكسوف علامة من علامات تغير الحال من الأحسن إلى الأسوأ. Из хьона гуш йола белгало дикача оагӏорахьара воча оагӏорагахьа из дерзар. Из фуд аьлча, вай леладеш дола во бахьан долаш, во хӏамаш, зина, дӏахо Дала ма де яхар вай дар, вай дика долаш дола хьал дӏа а даьккха, воча хьала тӏехьа вай дӏадиггала, из болх ба из, йоах. Тӏаккха сий долаш волча Аллахӏа дӏахо йоах, Аллахӏа, вай хьалха хьоахадаьр из аят, уж бокъонца гӏадбахача хана, Далла Ӏаьса боллашехь. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Бокъонца уж гӏадбаха, хӏанз-м тхо харцахьа доллашехь дика да тха гӏулакх. Хила сага гӏулакх дика хул, харцваьнна вале, зина деш леле, нахагара ахча хьадоаккхе, тӏаоттаваь цхьа хьакимо мискача наха доагӏар дӏа ца лой, цун гӏулакх дика да аьнна, бокъонца шайтӏо Ӏехаву из. Хьа гӏулакх во даларе, иштта Дала аьттув боаккхаргбацар хьа. Дала истидраж я цунна еш яр. Цунна хац, цӏаьхха катух оаха царна, йоах Дала. Цӏаьхха катух оаха, йоах. Цӏаьхха тӏа оаха царна Ӏазап. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون, йоах Дала. Ай, уж шахьар бахаш болча нах, шахьар я-кх ер, шахьар бахаш бола, ма чӏоагӏа тешам эттар царна, йоах. Оаха тхоай Ӏазап малх хьалкхийттачул тӏехьагӏа, духьа хана, уж ловзача хана оаха яхар ца деш, цар ловзар леладеш хана оаха царна Ӏазап хьатӏадахьаргда, ма чӏоагӏа тешам эттар царна. Е уж бийсан бийша бадача хана, Оаха Ӏазап хьадахьа да аьнна. Саг хилац хийла, харцахьа лелаш вола саг дӀатхьайсаш да, хьасом ца воалаш, дукха нах бийсий дӀабехкача укх мехка. Вайна бӀаргагургда хӀама хӀамаш. ТӀаккха: ولو آمن أهل القرى لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا. Цу шахьара бахача наха къел тӀаяркх ер нах, шоаш моцал бовракх ер, боабаркх ер цхьатарра цхьан дийнахьа. Массадаг АллахӀа пурам ийцада, массадаг Даьла къахетамца, ше яхар дечарна къахетам беш, цар хьашташ кхоачашдеш, ше яхар ца деш човха беш, АллахӀа суннат да, ший-ший ха я масса долча хӀаман. ولو آمن أهل القرى لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Цу шахьара бахача наха иман дилла даларе дала дезаш бесса. Оаха беркат хьадоастадар царна, йоах Дала. ولكن كذبوا. Беркат Ӏодоастадар оаха царна. Из хьадоагӀаш ялат хьа ца доалаш, из фуд вай дуадар. Из ялат хьадоаладаь ма дац догӀа Ӏо ца дайташ Дала. Вай хьинарах, вай низарах, вай хьаькъалах, вай деналах мискъал зарратал кара хӀама ма дац вай. Шоана хало тӀаенача хана бокъонца кераста наха тӀехьа. Шоана хало тӀаенача хана цӀена сога ма кхайкийта шо, йоах Дала. Из хало аз шоана тӀера дӀаяккхаш шоаш хинначух тӀадолх шо, йоах. Фордаш дӀачудаьлча сога кхайка шо, йоах. Фордаш аз дӀадехьадаьхача, йоах, керастал ду аз, йоах. А хьайна хало тӀаенача хана, хьайга аьттув йолча хана, йоах, Ӏаламнаха къамаьл цу тӀера хьаийца, хьо паргӀата волча хана хьона Даьла вовзий, йоах, хьона хало тӀаенача дийнахьа АллахӀ вовзаргва хьо, йоах. ТӀаккха иштта болаш бола болх ба из. أنهلك وفينا الصالحون. Элчан сесаго, Даьла раьза хилва цунна, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хаьтта: Ай, тхона юкъе дика бараш боллашехь, Дала яхар деш боллашехь, оаха дикадар де яхе дӀаяххашехь, хӀалакдергда тхо, я РасулаллахӀ, аьннад цо. Хьал? ХӀалакдергда тхо. Дергда, аьннад. БӀехдер шоана юкъе дукха даьржарий, дерригаш хӀалакдергда шо, аьннад Дала. Цул тӀехьагӀа дикачарна диканца бекхам бергба къематдийнахьа, вочарна диса дӀахо Ӏазап дергда. ТӀаккха из бахьан долаш дӀахо Лут пайхамара уммата Дала даь Ӏазап мел чӀоагӀа да. Зина деча сага, вай иштта лоацца хьоахадаьд, иззал кхерий деттар, иззал чӀоагӀа йола суд цунна оттаяр Дала Къуръан чу. Из болх чӀоагӀа хилар. Цох хьадоалаш дола зе дезалгахьа а, мехка а, бусалба наха а, обществан а, масса вола хьаькъал долаш вола саго, бусалба, кераста саго, бусалба нах кераста наха тӀехьа бокъонцахьа кхетадаь из цох хьакхеттача, из хӀама юхакхетал иззал болх ба. ДӀахо тӀехьа тӀайоагӀача хана, укхунах хоттаденна дукха хӀамаш да. ТӀехьа тӀайоагӀача хана, Дала мукъалахь, цох цхьацца хӀама хьоахадергда вай. ХӀанз кӀезига Къуръан чу Дала хьоахадаь аяташ, ший дегӀа безама тӀехьавоалаш вола саг. Вай кӀезига ха яйна яле а, цу ший дегӀа безамо яхар деш вола саг, цунна хулаш йола наказани Дала хьоахаяьй. Суратул Бакъарат а хьоахаяьй Дала. Суратул Бакъарат. Суратул Бакъарат бархӀ шера Ӏомадаьд аз, аьннад цхьабола Элчан асхьабаша. БархӀ шера. Вай шин бетта дагахь Ӏомадергда Суратул Бакъарат, дийнахьа цхьа оагӀув Ӏомаеш, кӀезига цхьаннел дукха оагӀув Ӏомаеш хилар дагахь Ӏомадергда. БархӀ шера Ӏомадаьд аз, йоах цар. Сов чӀоагӀа цу чу долаш долча хӀамангахь, из жугтий мел чӀоагӀа цар царна Дала мел, Даьлас цар мел яь чӀоагӀо цар йохаеш, Дала хьарам де аьнна долаш дола хӀама нийсса кӀал тӀадаьккхе, шоаш бакъахьа хетар цар дувцаш. Цхьа кӀезига аяташ хьоахадергда вай, Дала мукъалахь. Дала йоах: أفكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Цар чӀоагӀо мел яьча хана, цу жугташа, из чӀоагӀо йохайора цар, йоах Дала. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Сий долаш вола элча венача хана, вай пайхамар ва из гуш вар, е пайхамар венача хана, رسول من عند الله, цу Даьлагара, مصدق لما معهم, цар жайнашка хьоахадаьр бакъдеш. ХӀана аьлча пайхамар хила везарг, из мишта хила веза, цун кучаш хьоахадаьд Дала. Цар Товрат, Инжил. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب, из оаха жай доссадаь бола нах, фу дир цар? Букъ тӀехьашка тессар цар из. Цу пайхамара яхар букъ тӀехьа: كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Шоаш ца ховш санна, тӀаккха ца ховш вари, шийна ца ховш санна лелари цхьатара вац. Цхьаккха дича. Шийна шоаш ца ховш санна, букъ тӀехьа тесса, ер Даьлагара дац, ер харцлуш саг ва, аьлар цар, йоах. ХӀана? ХьагӀ я из. ХьагӀах фу йоах Дала? ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. ود كثير من أهل الكتاب. Дукха болаш бола цу жугташта, христианашта царна дезар. МалагӀа да царна дезар? Массанена царна дезар малагӀа да? لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Оаш иман диллачул тӀехьагӀа, шо бусалба хинначул тӀехьагӀа, цу пайхамара никъ оаш хьаийцачул тӀехьагӀа, цу пайхамара уллув шо дӀаэттачул тӀехьагӀа, шоашта ма гӀерта цар, йоах Дала, чӀоагӀа дезар царна, йоах, из дин дита-дита, йоах, цу шоай дина тӀа шо дӀадовлар. ХӀана? ХьагӀ я цар. ХӀана аьлча, е харцдар дита-дита хьо укхаза хьатӀаваьлча, шийдар тешаме доацилга хов цунна, шийдар дош доацилга хов цунна. ХӀаьта а фуннагӀа де ший харцлуш шийна ховш а, юха хьо цига тӀавига герта из. ХӀана аьлча хьадар толаш долга ховш, шийчул хӀама толаш хилча мара хьагӀ я саго. Шийла эсалагӀа волча сага, шийла харц волча сага царна саго хьагӀ яц. Дукха дезар царна, йоах, чӀоагӀа дезар царна шо цига юхадигар. حسدا من عند أنفسهم. ХьагӀ я хьона цар лелаяр, йоах Дала. من بعد ما تبين لهم الحق. Бакъдар шоашта хайна доллашехь. Иштта йоах. وقالوا. Хийла тоаба, моллагӀа йолча тоаба волча саго, моллагӀа волча саго Ӏа дӀахаьттача, бусалба тоабаш вай ювцараш. Бусалба тоабаш, Ӏо шиӀиташ, йоах. Тхона пайхамар дукха веза, Ӏали ибн Аби ТӀалиб дукха веза, бакъда, йоах цар, е Ӏали ибн Аби ТӀалиб, ер вар, йоах, паччахь хила везар. Цхьачар ер паччахь хила везар, йоах, Абу Бакр ца а хулаш. Вокхар, йоах, укхунга доссаде дезаш вола Жабраил малайк да, йоах, пайхамарга дессар. Иштта да из хьаькъал, адамий хьаькъал иштта, кӀезига хьаькъал да, иштта да из. ХӀанз царна е деррига лаьтта, сигаленаш деррига хьакхелла, массадолча халкъал веза вола пайхамар хьакхелла, цунга доссадаь Къуръан, иштта укхунна ца а доссаш, укхаза доссадаь, шиӀиташ Ӏа дӀахаьттача, ай, тхо-м бусалба нах да, тхо-м бусалба дин да хьона, эггара керте деш да оал цар. ТӀаккха цу уж бале, кхы дӀахо тулен тоабашта, из Къуръан вай ма аллара, жугташта йоалаяь, жугтий хьабувцар, иззал дукха жугтий хьабувцар, ахарна тара ма хилалаш, ахар леладар ма леладелаш, шоаш десса Къуръана ахар даь ловзар ма леладелаш, ахар мо хувца ма хувцалаш аяташ, ахар леладар ма леладелаш, ераш санна ма хилалаш яхар да, шо уж мо жугтий да яхар дац из. Ахар даьр оаш дой, вайнеи шоанеи, сонеи шоанеи юкъера гаргало, йоах Дала, шо Даьлах кхерарцеи, Дала яхари, Элчано яхари оаш диццеи, йоах. Оаш уж дитарцеи вай юкъера гаргало дӀаяьннай, хӀана аьлча хьо хьанех даьчун къамах ва е тайпан ва аьнна яц. Бусалба нах берригаш а вежарий ба, Африке бале а. ТӀаккха йоах Дала, уж бувцаш: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Цар аьлар, йоах, ялсмале дӀачугӀоргвац, жугти хьо веце, е христиан хьо веце. Жугти е христиан мара гӀоргвац, йоах цар. Цхьабола бусалба наха тоабаш оал, тхо мара гӀоргдац, ай, да ма хьакъ цун, Даьла цаӀ ваь, пайхамар малаг вар. ДӀачугӀа ма йиций, хӀана аьлча, йоккха ма йий из ялсмале. Даьла къахетам боккха ба. Ну, из Дала яхар, Элчано яхар дита саг вий, де дезаш беза ца деш, Ӏаса волаш. Е Элчано ма де аьнна деш вале а, хьарам дар дале а, зина дале а, ший дегӀа безам бале а, е шубхӀаташ тӀехьаваьнна, ший кегийча хьаькъала тӀехьаваьнна, шубхӀаташ яле а, е шахӀаваташ дегӀа безама тӀехьаваьнна лелаш вола саг вале а, жожагӀате гӀоргвий бусалба волаш саг? ГӀоргва. ХӀана аьлча, гӀоргхилар белгалдаьккхад Къуръан тӀа, Элчан суннатага. Ну, ший определённо ха яьлча, шийна йоагӀаш йола наказани яьлча, тӀаккха аравоаккх Дала. ВаллахӀи, цу жӀашша а водаш, ялсмале ваха хьажа веза саг. Цудухьа Дала яхар даьр вий, Дала дӀачувохийтаргва цу чу. Жугташа йоах, тхо мара гӀоргдац, йоах, ялсмале. Христианаша тхо мара гӀоргдац, йоах. تلك أماني, царна хетар да из, йоах. Царна халаш бакъахьа хет из, йоах, иштта. Цар уйлаш я уж, йоах. Цу уйла тӀехьа латташ ба уж, йоах. Дала аьннеи, Элчано аьннеи хӀама дац цар, йоах. Иштта царна хеташ да из, йоах. ТӀаккха Дала йоах: تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Хьадалла, йоах, далил. Нагахь оаш ма яххара из дале, хьадалла из далил, йоах. Дала шо мара дохийтаргдац ялсмале, шо ялсмале гӀоргда, оаш леладер нийса да яхаш, шуга яхаш дола далил хьадалла. МоллагӀа волча саго, оаха леладер мара нийса дац, дац. Е Къуръан тӀара, е Элчан къамаьл тӀара, е цу Элчан асхьабаша из даь барт баь хила деза из къамаьл, хила деза. Ай, кега ца деш, долча беса хьа а дай, Ӏадал из далил. ТӀаккха Дала йоах, гӀоргбац, йоах. ХӀана аьлча, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ ца ваь гӀоргвац. بلى من أسلم وجهه لله. Сийдолаш ва АллахӀ бусалба хинна, Даьла цаӀ ваь, وهو محسن, дика волаш, цул тӀехьа Дала яхар да: فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Уж ялсмала хургба, царна тӀа кхерам хургбац, е сагото хургьяц. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Хьал цхьаннахьа иштта йоах, тхо мара гӀоргдац йоах, жугташ, насараш, аьнна хьайоах Дала. Кхычахьа йоах: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. Жугташа аьлар йоах, уж христианаш, уж насараш, цар дар цхьаккха дар дац, цар дар дош дац, тха дар мара дац, аьнна. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Жугташа йоах, христианаша йоах, жугтий цхьаккха хӀаман тӀа бац. وهم يتلون الكتاب, жай дешаш, كذلك قال الذين لا يعلمون مثل. Иштта цар хьалха бахачар аьннадар йоах, Даьлаца керастал дечар. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Сийдолаш волча АллахӀа царна юкъе кхел ергья, бекхам бергба цу дийнахьа. Бусалба вежарий, кӀезига ха тӀехьаяьнна хургья, хӀана аьлча къамаьл вай цхьа дукха хьехамаш а, дукха моттигаш а. Цу зинах а, цу бӀехача хӀамах а, е Элчан уммат ӀоцӀендолда, бусалба нах ӀоцӀенболба, е къам ӀоцӀендолда цох. ХӀана аьлча вай гӀулакх чӀоагӀа ийрчадаьннад. Хьай бусалба вешийна хьайна хьадеш мегаргдоацар Ӏа дӀа ца дой, хьай кхалсаг санна хьай цӀен юкъера Элчан хьадис. Хьай йишийца, хьай наьнаца, хьай наьна йишийца, хьай даь йишийца дезаргдарий хьона? Я РасулаллахӀ, дезаргдацар. Иштта ба хьона, наьха кхалнах ба хьона уж. Из кхетадеш, из уйла еш. Из вай тоамал ва, вай гӀулакх тоалургда, вай шахьар тоалургья. Вайна Дала шийх кхераш бола нах хьалхабоахаргба. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Сийдолаш волча АллахӀага шоашта гешт деха, йоах Дала Къуръан чу, йоах. يرسل السماء عليكم مدرارا. Оаш гешт дехе, шо дехке доале, оаш тоба дой, Даьлах шо кхере, сийдолаш вола АллахӀа сигалара беркат Ӏотоссаргда шоана тӀа. إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة ويزدكم بأموال وبنين ويجعل لكم قوة ويجعل لكم أنهارا. Фу хургда гешт дехе? Дезалхо веце, дезалхо лургва хьона. Дезалгахьа совдоахаргда шо. Рузкъангахьа совдоахаргда шо. ЧӀоагӀлингахьа совдоахаргда шо. Хьасан Басри яхача Ӏалам саго, дезалхо вац аьннача сага, венача сага, из аят дийшар йоах, астагӀфируллахӀ ала аьнна. Рузкъа дац сога аьннача сага из аят дийшар йоах. Ялат хьалдац, хьадалац аьннача сага из аят дийшар йоах. Ай, массанена дийшаре аят ма дарий хьа аьлча, укх аято хьоахам баьб аьлар йоах е берригаш а. АстагӀфируллахӀ. من لزم الاستغفار جعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Даим цӀена астагӀфируллахӀ яха саг, цун мел йола гӀайгӀа дӀайоаккх цунна Дала, цун мел йола сагото дӀайоаккх цунна Дала. Цун дага доацачара Дала рузкъа ду цунна, рузкъа дала Дала саг мутӀахьа ваь саг хьанийсаргва цунна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.